«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Черепаха. Ташбаҡа. Болотная черепаха. Һаҙ ташбаҡаһы. Болотная черепаха. Һаҙ ташбаҡаһы. В геопарке Янгантау встретили краснокнижную болотную черепаху. Янғантау геопаркында ҡыҙыл китапҡа ингән һаҙ ташбаҡаһын осратҡандар. В геопарке Янгантау встретили краснокнижную болотную черепаху. Янғантау геопаркында ҡыҙыл китапҡа ингән һаҙ ташбаҡаһын осратҡандар. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».